Tus no tus kuv hais na, tus no, tus no duav ntev 86, 87 kiag na tus no. Ho siab ces 1 mev 20 kiag tus no. Kub zoo li no xwb na. Kub zoo li no xwb seb koj puas nyiam, nyiam nrau tas tas tam sim no. Tus no kuv npaj siab tias tus twg tau nyiaj ces ntshe kuv yuav tuaj ua tus no thaij tav toj kub too tsawv no na. Tab sis hnub ntsis kub ho xyom tsawv rau sab saud. Siab heev, zoo nkauj kawg, xis nyiam tas tas na. Nyob kaum ua kwj nrees thiab na. Leej twg nyiam nug tau, leej twg xoom cai na. Duav ntev 87 na, ho siab 1 mev 20 na. Tus no me nyuam nyuj xwb na, loj kawg li na. Pawg lug ua twg ne? Ob tug ua twg ne? Leej twg nyiam nug. Tus no twb yuag mus no nrab qaum twb ua kwj nrees no xwb tus nyuj na, yog pub rog thiab mas xyov. Tus no nws ib nyuag ntsia zoo nkaus saj dua, saj tsawv tsawv na, tab kuj tsis saj saj thiab. Tw zoo no na. Tw no. Ho yim xwb qwb zoo no. Yim xwb qwb na. Ob lub yim ib nkawg no phu tom no na. Ho tsis nyob rau nplooj ntseg na. Ho qhov muag tej zoo kawg li tus no. Qhov muag ces hlo hlo xwb. Leej twg nyiam nug tau. No ntag, zoo nkauj tas tas. Muab daws los ob niag rau tom ntawd, ob tug nram no thiab na, coj nej pais saib na. Leej twg nyiam nug tau, muab txog nqi kam tag nrho na, tus twg los tau na. Ob tug nram no mas muaj ib tug mas kwv hlua tswb heev tas tas, tus sab nram hav na. Coj nej pais saib nyuj nram no na. Ib tug nws ua ees tsawv na, tab siab xoom khua tus ees me pem no na. Tus me zog pem toj no siab xoom khua, siab ib yam nkaus tus pem thiab na. Ho duav los ntev tas siab na. Tus nrad kub zoo heev, tus nrad na. Tus no los kub zoo tshaj plaws thiab na. Tus no mas ib sab kub los luv zog no na. Tus no, tus no duav ntev tiag tiag tus no na, me nyuam nyuj xwb na. Me nyuam nyuj 2 xyoos na. Siab 1 mev 20 thiab na tus no. Tus no kwv tw los li no tus no. Li no, ho tus nram no kub zoo heev thiab tus nram no na. Coj nej saib ne. Tus nram no nrau ces yog muaj hlua tswb ces tej teg nqa hlo, tej teg nqa hlo xwb tus nram no. Tus nram no ib nyuag kub zog, tus nram no kub ntev thiab kub zoo nkauj heev. Nkaj ntsev pub seb puas nyob. Pais tiaj liam. Leej twg nyiam noog, cov nyuam nyuj no tib cov nyuam nyuj caiv zoo, caiv tshav zoo zoo. Cov nyuam nyuj no siab tas tas thiab tus no. Tus no siab 1 mev 20, ho duav yog zoo nkaus yog 86 xyov 85 no tsis nco qab zoo tus no thiaj tag kis no. Leej twg nyiam noog tau na, tus no 13, 14 ntawd na, leej twg nyiam hu tuaj tau. Ho tus dawb dawb pem ces 16 17 na thiaj kam na, tus dawb dawb pem na. Tus dawb pem zoo ntawd xwb tiam sis nrau Nrau tus twg ces pob ntseg ntshav tsis laws xwb na, tus ntawd na nyiam nrau heev, nrau ib ob teg xwb ces cov ces pob ntseg ntshav tsis laws li na. Tab tom yuav tsaus ntuj. Cov nyuj no nyob rau puag nram Naj Hoob thiab Poom Xav na, cov nyuj no na. Tuaj nyob teb na, cov nyuj tso tshav na. Lub tshav no xov vaj loog saum roob no los caws no rau pob saum no, rov qab los rau pob, raws kiag lub laj no los pais na, raws kiag lub laj no los pais li no, los rau tim lub laj tim no na, tim tus tsab ntoo dawb dawb ob peb tug nyuj nyob daj daj tid na, los ntsia rau nrad na, rau no, no los rau pob nram no na. Lub tshav no thaum ntej yuav muaj muag 40 no tab sis tam sim no tsis kam lawm na. Kuj ua zaub nyuj laib li no ib nrab hauv nkaus na. Ua zaub